Steve Thomason, y tafliad at Ollie Lansley, mae'n glanio. Lansley yn ôl. Joe Palmer, croesad isel a JK yn gwbl rhydd ar y postyn pella, ond yn methu'r targed o 6 llath. Dros fis ys y gêm ddwytha, ond Ruthin yn chwarae adre am yr 8fed gêm yn olynol heddiw. Hill yn dringo dros Palmer fanna, dros bosib o'n Pêl gan Llyr Morris at Will Owen. Owen yn uwchladdu hi! A mae Ruthin ar y blaen wedi 13 o funudau. Llyr Morris doedd o ddim yn cam sefyll. A'r bas di mesur yn gywir ac yn gwadd Owen i daro honna ar y cynnig cynta. Goldston. Pêl yn syrthio yn garedig at Cumming, digon o le gan Jamie Cumming. Morris yn aros, a Morris drwodd unwaith eto, doedd o ddim yn cam sefyll. Llyr Morris yn mynd i hun yn taro'r postyn, a'r Pêl yn syrthio at Sam Rickett, ond hi'n sownd Danny draed o. Morris mor anlwcus yn taro'r postyn. Rickett methu manteisio ac mi nath Elliot Orton yn wych i rwystro honna. Ydy Airbus heb golli gêm gyngrair ers mis Gorffennaf. Nhw ar ei hôl i'n fan hyn. JK yn brwydro'n galed. Edwards yn ôl at Air. Air i fewn i'r cwrt. Yn torri tu fewn yn wych ac yn gorffen yn gampus. Airbus yn gyfartal, rhyw 5 munud i fynd tan yr egwyl. JK yn twyllo Tom Dyer gyda'r ffigiad ac yn gorffen yn wych hefyd. Goldston. Rickett ar flick at Hill. Hill y bas yn chwilio am Morris, mae'n bas hyfryd. Morris tu ôl yr amddiffyn, mae'n cael ei dynnu nôl gan Gareth Edwards. Mae Iwan Arwel yn dangos y cerdyn coch i'r gŵr profiadol. Munud i fewn i'r ail hanner, a mae Airbus i lawr i 10 dyn ac mae'n gico'r smotyn. Jamie Cumming yn uwchladdu hi. Ruthin ar y blaen yn erbyn y tîm ar frig y cyngrair. Lansley at Edwards. Ryan Edwards mor brofiadol yn dod o hyd i brif sgoriwr y cyngrair Adam Davies. Davies trio creu lle i ergydio. Drosedd fan hyn. Wel na, mae'n gerdyn melyn i Davies am blymio. Osian Davies oedd yno. Sam Rickett di gweld Llyr Morris mewn chydig o le. Morris mlaen at Owen, y bylchen agor rwan. A Ruthin gyda'r dyn o fantes wrth gwrs, Osian Davies at Morris. Morris yn mynd amdani ar bediad da gan Lewis Dutton i rwystro ail i Llyr Morris. Athyn ni weithio mor galed am 90 ac mae'n anodd mynd lawr i, pan mae'r tîm arall mynd lawr i 10 dyn, mae'n anoddach bron achos disgwyl chi ennill dyn. Ond ath y boys i gyd, drio gorau, ath o ddangos yn diwedd a dyn ni wrth yn boddau wan. Gêm anhygol yna. Dwi'n bod lost for words, really. Efforts gyda hogiau'n unbelievable. Oedd hi'n scrappy game, ond da ni ddod allan on top yn diwedd. It's 5 on the bounce now. 5 victories on the bounce, I should say. How high can you go this season? It's a little bit more than that. It's 30 points from the last 36 available. So credit to them lads in there. Like I said, a Christmas to them. We've had a great first half of the season. That's gone. We've got to look forward now. And after that win today, that's gone. We look to Friday night against Llandudno and we don't look where we can go. It's just game by game. And if we do that, the table will take care of itself. We've just got to concentrate on the matches that are coming up. And that's Llandudno Friday night. It's disappointing. Like I said, we had a good 6-week layoff. We were on a fantastic run. But today we weren't at the races properly. I think a couple of decisions were poor from the officials today, but full credit to Ruthin, they've took the points and good luck to them. Wel, a ni ddeud top 6 i gochwyn y season, ond dyn ni'n mynd bell o ail safle, so ni dal y momentum mae fynd. So, cadw pob yn ffit di beth wan.